dzulo anthu ambiri andivula ndi mafoni. Ndikati kundivula ndi mafoni mumvesese. Atsogo kuli speech ya president yathu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika kumulako mwayiona bwanji. Mwayimva bwanji. Mutuuza chani. Ndenda akana kuti sindiperekapo ndemanga. Chifukwa ife amene amatiyankhulira ku chipani ndi a publicity secretary athu my Dr. Jessica Bwira. Ndikayankhula ndikhala ngati chipani chayankhula. Koma anandikola akuti mwayamba liti zimenezo. Ife takati kukuziwani inuyo ngati munthu amene mumaperekapo ndemanga pa zinthu zochitika mdziko muno, ngati Mkristo obadwa tsopano, ngati mlaliki, ngati Malawi, komanso ngati wandale. Ndikano mmene muli kosusa boma mwayamba kukana. Mukukana ifoti muli kosusa. Funso lovuta kwambiri limene linandivuta kuti ndi liyankhe. Ndipo ndikuumirizidwa kuti ndiperekapo ndemanga ngati Malawi. Vuto Malawi muno musimatha kusiyanisa Umalawi, ndale ndi tribe. Chilichonse timayikapo ndale. Ndi enafe tikayankhula mumatikola. Tikayankhula bwino simayamika kuti chipani chayankhula bwino. Ayi. Simayamika suta Msonda yankhula bwino. Ayi. Koma pena tikalakwisa ndemati chipani chalakwisa. Msonda alakwisa. Zabwino simaperekapo ndemanga. Ayi. Ndiye fair pressure amene mukundipasa zambiri chipani silibe ndemanga pa speech imene Mutharika ayankhula dzulo kumulako. Ife ngati chipani tifuna tapase mwayi atumikira Malawi asatinamizire ife kuti akulephera kutumikira Malawi chifukwa cha ife. Ayi. Ife ngati Malawi Congress Party mtima umene unzimu umene utilibe. Tifuna tasiya Mutharika. Nthawi yawoyi alamulire Amalawi mwapasa udindo kuti akutumikireni. Ndasatinamizire kuti ife ngati Malawi Congress Party tikuwajejemesa iwo kuti asakutumikireni. Ayi. Kotero ngati chipani tilibe ndemanga pa speech imene Mutharika anena kumulako. Koma poti mundu umirize kuti ndiyankhule ngati Msonda, ngati Mkristo obadwa tsopano wandale, ngati think tank executive director. Ine sindiyankhula ngati think tank executive director. Chifukwa sitinakambirani ku think tank kuti perekepo ndemanga. Kwa ifo mukutipasa pressure kwambiri. Ndiyankha ngati Malawi. Ndiyankha ngati Mkristo obadwa tsopano wandale. Ndiyankha ngati munthu amene ndimatha kuperekapo ndemanga pa zinthu zokhudza dziko lino. Tinene zoona, speech ya dzulo ya Professor Arthur Peter Mutharika, state president wa dziko la Malawi, was the best ever. Ndibwereze. Mmene anayankhulira dzulo kumulako a president athu a Professor Arthur Peter Mutharika. Ayankhula zimene ambiri sitimayembekezera. Chifukwa kumulakoko nthawi zambiri mbuyomo ndikumene amatengerapo mwayi ofuna kunena ena, kunena azipani ena, osusa, kunena anthu a mitundu ina. Si umakhalanso ngati mulako. Ayi. Umakhala ngati kundale platform yofuna kushisha ena, kunyoza ena, kukalipira ena. Koma dzulo ine sinapiteko. Ambira mafunso mwabwera poti akazanu ndalo omwe muli pati. Sinapiteko. Chifukwa ndimopa zomwe ndikunenazi kuti ndakapezeka kumeneko anthu zokuti nakwatira mulomwe sanakaziona. Anakaona ngati ndapitako chifukwa ndikufuna kulowa DBB. Ndenkhani lero lomandi nakakhala kuti Msonda anali kumulako afuna kulowa DBB nde sinapiteko. Koma anadandaula akazanga chifukwa mafuna ndaperekeze. Koma ine nakana kuti atikapita kumeneko anthu atembenuza nkhani saona kuti ndikukuperekezani chifukwa nanenda kwatira kwa lomwe. Ayi. Nde sinapiteko. Koma ndinachita follow zonse speech imene ananena dzulo Mutharika. It's one of the best speeches. Anakhazikika kwambiri
pazochitika zachikhalidwe. Komanso tayamikire as usual ena andale amasefukira, ena anthu amtundu amasefukira, amafuna pamenepo kuti adyere ushaini kuti president ayamve, kuti anthu aone kuti amadziwa kuyankhula. Achama damulako anaphuluza, anayankhula zinthu zoti sizimagwirizana ndi mulako. Ife lomwe ife timavutika, ife lomwe ife mutilembe ntchito takhala tikuvutika nthawi ya ulamuliro wa MCP. Kaya mafuna kunamiza ndani, kaya mafuna kuti adye gudu, kaya mafuna kuti atame. Koma zionesa kuti Mutharika ulendo uno abwera ndi mzimu wina, anasusa pompo kuti ine tizolemba anthu ntchito chifukwa cha mtundu wayi, ine ndizilemba anthu ntchito chifukwa cha mmene munthuyo alili. A president ambuya udaliseni, Mutharika ulendo uno abwera mwina sanabwere kwa Mutharika wakale ayi. Anashishiratu achama namulako, ndipo nimaona nkhope inanyowa pamene amakakhala pansi alivundiriri chifukwa amaganiza kuti ayankha mmene amayankhira kale a Mutharika, koma anayankha contrary kuti ine zolemba anthu ntchito chifukwa cha ulomwe, chifukwa cha mtundu ndilibe mphamvu zimenezo. Ndizilemba munthu ntchito kaya kumwika ku bodi, kaya kumwika ku nduna, kaya kumpasa ma business, kaya kumpasa ma contract malinga ndi kuthekera kumene munthuyo ali nako. Wonderful, excellent, and God bless you, our state president. Umene unde utsogoleri. Adi zimenezo zimene chakweraso amanena, wakhala akuchita chakwera zimenezo, kuti sikuti amamu lemba munthu ntchito kapena kumuthandiza munthu chifukwa ndi mchewa, chifukwa ndi Malawi Congress Party ayi, amamuthandiza munthu ngati Malawi. Amamulemba munthu ntchito ngati Malawi. Amamulemba ntchito munthu malinga ndi kuthekera kumene iye ali nako. Amamwika munthu mbodi malinga ndi kuthekera kumene iye ali nako. Ndi zimene chakwera amapanga. Ndipo chakwera weka ma standard amenewo. Ndi zimenso Mutharika ulendo uno ndi mzimu umene abwera nawo. Pali mbali ina imene anati ayi mundipase nthawi, mboma mundapeza zinthu zonongeka ayi kumene koko ndiye kuyankhula kwa ife andale. Palibe zimene zonongeka mboma mwayi. Palibe kwapasa nthawi. Iwo mene amabwera amapanga campaign anadziwa kuti ndikayambira pakuti ndikapita pakuti. So zomati andipase nthawi, mboma mundapeza zinthu zonongeka kumene kundikuyankhula kwa ife amene Amalawi timayankhula andale fe tikalowa mboma maka chipani china chakhala chachokapo. Timabwera ndikachisimo kameneko kuti ayi ndapeza zinthu zonongeka, palibe chinthu zonongeka m'bomamu. Boma alipeza lili bwino. Ndipo nkona pakali panopo boma likutha kuyenda ndi maminister lafolo. Fori boma lili bwino. Ana kalipeza boma sili bwino, sanga ndese boma ni maminister lafolo ayi. So zokuti ndipase nthawi, mboma mundapeza zinthu zonongeka ayi palibe so kupasa nthawi. You have to hit the ground. Tikuthokozeni munaperekanso tsogolo la school fees ya ulere kuti kuyambira January ana azipita ku school fees ku secondary komanso primary ya ulere. Tikuthokozeni pamenepo mwa masula chifukwa anthu anamangidwa masamba. Mutayankha zanalija kuti tikapeza ndalama ndathu mmene mapanga campaign manina sima zoti ndalama mulibe, koma dzulo mwayankhula bwino kwa basi bwana kuti kuyambira January school ikhala ya ulere, fees ikhala ya ulere, primary ndi secondary. Ndiye makolo mumvesese akuti fees itu ikhala ya ulere. Sakunena boarding fees, akuti school fees. School fees ndi boarding fees ndizosiyana. Pamene mwine tidakakonda enough mudakapitirizaso kukhale ku college kuti jamapanga chakwera zomapereka thandizo kwa aku college osowa ndipitiriza kapena ndiwonjeza pamene pache munayiwala bwana. Koma tiyamikire kuti speech ya dzulo ya president Professor Arthur Peter Mutharika inali yabwino kwambiri, ayankhula bwino kwambiri bwana awa. Ndipo ineyo ngati Msonda, ngati Malawi, ngati munthu woperekapo ndemanga pa zochitika ndapasa 100 pa 100. Zinazo zokuti mboma ndasiya ndapeza mulibeka anthu mpase nthawi izozo yayi ndikuyankhula kwathu kwa ife andale. Ndimene timayankhulira tikafuna kuti tione poyambira potola timati tapeza mulibeka anthu mmenemu nde izozo yayi izozo sitingakhecheso ayi ndimene timayankhulira. Koma speech yako mulako ya dzulo 100 pa 100. Koma tuone kuti ayankhulazi zichitika
chifukwa ife andale timakonda kuyankhula koma kuchita kumativuta. Ndi zimene ayankhula dzulo zabwinozo zichitika, zimene zinthu zimene Amalawi akuyembekezera. Tibwereze achama namulako muziona poyankhulira zinthu. Inu ndinu munthu wophunzira, muzisiyanisa ndale ndi zachikhalidwe, muzisiyanisa ndale ndi zofuna zanu ngati mtundu. Pamene pajalo mnafuna kwajejemesa bwanaja. Ko bwanaja aoneka kuti ali nzeru kwambiri, akuonekanso bwanaja kuti akuganiza kwambiri, ndipo sikuti memory yapitiratu ayi. Memory idakalipo. Nkona pena ngati munthu anazaphonyesa DPW koma anazazindoti pepani. Ndalakwisa munthu wankulu mpaka kupepesa pagulu. Ndikuti memory ili bwino kwambiri, anadziwa kuti apapa ndaphonya. Tsono ife tichenjere amene timakhala pafupi ndi atsogoleri athu, chifukwa ife ndamene timasokoneza atsogoleri. Timafuna matama, timafuna kutamika, timafuna kuti atione ngati timadziwa kuyankhula, tikuwajejemesa, tikuwononga zinthu. Vuto limene ndimene ana Malomba kuti lipiko amangoyankhula mokhazula, mofuna basa aoneke ngati akudya gudu, akulakwisa. Ndi vuto lali nalo Suleiman kumeneko. Kwanuko kuti lipiko amafuna kukhala ngati akushaina, akuwononga. Pano APM wabwera ndi uzimu wina, wabwera ndi utsogoleri wina. Ina Suleiman inu amene mumakonda kukhazula kuti mwina mudye gudu, ulendo ono palibe kudya gudu. Nkona unduna so akupitirana akudza kuti ndino sokoneza. Eno ana Malomba mmangoyankhula mokhazula kuti mudye gudu, ulendo ono tepe musakuendera zodya gudu hayi. Akuendera zokuti udamala tatumikira bwanji kona ulondunawo usumuumyantha ino yawiri, chifukwa ndino anthu okhazula mayankhulidwe. Zikomo izo zinali za maboma zinazo, koma timaperekapo ndemanga pa speech ya President His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika imene anayankhula kumulako. Excellent speech, wonderful speech, motivation speech, a speech full of hope. Let's hope kuti zimene zayankhulidwa dzulo zichitika in the next 5 years. Honorable Kenneth Chitatata, Kwambanandi Katolitori, Msonda, Village Headman, Katolitori. Shalom and Emmanuel.